G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve pon awˬ lawˉ peuˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw Zoom awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ cawˬ yaˇ geh teˇ geh htaiˍ miˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ, meuˇ peˇ hpawˇ lo chehˇ ve ngaˬ hui awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, laˬ shoˍ lo chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, taˇ leuˬ hpawˇ lo chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ maˇ k'oˆ le, meuˇ chiˇ tuˬ hpawˇ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi teˇ geh bon lonˉ k'oˍ pui hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ bon jaˇ le, awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu nyiˇ tawn cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi nyiˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Steˍhpanˍ yawˇ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Steˍhpanˍ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ leh Yeˍsuˆ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ shu daꞈ ve yoˬ le. Maˇ shiˍ leh te ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ heh piˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ hkawˇ shu daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn lonˉ ma te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, a shaꞈ maˇ leh sheˍ htaˇ, awˬ leh meuˇ shaˍ taˉ yaw taˉ laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, yaw taˉ laˇ ve, shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi leh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ leh la paˇ neˇ htaˇ, a shaꞈ maˇ leh sheˍ g'uˇ suhˍ awˬ paˇ lo ngaˬ hui htaꞈ yaw taˉ laˇ ve tawˇ hk'a biˇ cawˬ le, maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ taw nyiˇ shehˆ taw pehˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ taw hk'e, maˇ yonˍ ve chaw awˬ leh meuˇ maˇ suh sheˍ htaˇ shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ taw awˬ hk'aw lo maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ shaˉ maˇ chehˇ sheˍ htaˇ shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ, David Hong tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ hk'e a shu awˬ to htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ a shaꞈ maˇ leh sheˍ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ a le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ lehˬ moˬ naˆ hoꞈ hk'aw hehnˇ jaˇ ve hk'aw g'a tuꞈ g'a hkanˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ taˉ leh shaˉ leh sheˍ ve yoˬ le. Hehnˇ jaˇ ve moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ taˉ leh shaˉ cheˆ sheˍ ve dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e, Voltaire tehꞈ k'oˆ ve, ပြင်သစ် ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, Hpaˉ laˬ mvuhˇmiˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Voltaire teˇ g'aˇ, yawˇ a shaꞈ maˇ leh sheˍ awˬ leh meuˇ htaˇ shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ cawˬ. G'uiˬsha cawˬ k'oˆ ve chaw lehˬ chaw g'uˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ hehnˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ. Awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˉ le k'oˆ k'o, ngaˬ htaꞈ a shu venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ le tehꞈ, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ kuˬ hawˬ paˆ hawˬ taˉ leh shaˉ cheˆ sheˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ, Thomas Scott tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ, yawˇ hk'e Kaˇlaˇ hpu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ leh meuˇ maˇ suh sheˍ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˉ le k'oˆ k'o, ngaˬ chi teˇ hkui g'a suh la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ cawˬ, moˬ naˆ hoꞈ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ngaˬ shiˍ laˇ peuˬ. G'uiˬsha kaꞈ cawˬ ve lawˬ. Moˬ naˆ hoꞈ kaꞈ cawˬ ve lawˬ. Ngaˬ lehˬ chi teˇ hkui moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo g'a gaˬ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na te cha ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ leh, shaˉ cheˆ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Chaw chi shehˆ g'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, chaw chi shehˆ g'aˇ chaw G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. A shu awˬ to taˍ uiˍ chiˇ mvuh yawˆ yan leh, a shu ve cuˇ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, awˬ leh meuˇ yaw taˍ ve tawˇ shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ jaˇ ve le. Mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw g'a geh ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ. Hehnˇ chaweh suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ a shu venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ taˍ ve chaw shehˆ g'aˇ. Yaꞈ nyi chaw chi hk'e shehˆ g'aˇ hk'e ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ le, dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suh law hk'a te, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ leh, mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw lo g'a geh ve a shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ le. Chi pa taw yaꞈ nyi cuˇ yiˍ piˇ ve le teˇ chi nyiˇ ka naˉ teˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Nawˬ chehˇ maˇ pyawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ haˆ haˆ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ le, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw chi shehˆ g'aˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, dawˇ mi leh g'aꞈ maˇ mi ve hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ haˆ haˆ ca leh G'uiˬsha htaꞈ haˆ haˆ yonˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ haˆ haˆ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve whisky htaꞈ te tawˆ shehˍ hpaˇ Jack Daniel, yawˇ awˬ leh meuˇ maˇ suh htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, awˬ leh meuˇ teˇ hkehˇ dawˬ aˉ shaˍ tehꞈ k'oˆ taˍ leh shaˉ cheˆ sheˍ ve yoˬ le. Chaw yaˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve whisky tzuhˬ le, tzuhˬ te tawˆ paˍ, awˬ leh meuˇ maˇ suh htaˇ, teˇ hkehˇ k'awꞈ dawˬ aˉ gaˇ shaˍ, teˇ hkehˇ dawˬ aˉ shaˍ k'oˆ leh shaˉ cheˆ sheˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, pon aˉ ve shehˆ shiˉ awˇ shiˉ htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ bon mawˬ ve Michael Jackson, yawˇ awˬ leh meuˇ shaˉ maˇ cheˆ sheˍ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, bvuhꞈ puiˉ ve naˆ tsuhˇ dawˬ aˉ shaˍ, bvuhꞈ puiˉ ve naˆ tsuhˇ yuˬ ve laˇ, bvuhꞈ puiˉ ve naˆ tsuhˇ dawˬ aˉ shaˍ tehꞈ k'oˆ leh shaˉ cheˆ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ lawn liꞈ laiˉ k'oˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a g'aw ve yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ, ka naˉ nyiˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, a shu ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ teh taˍ kuiˬ lo ngaˬ hui ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˇ jaˇ ve le. Tzuhˬ teˇ hpaˍ Jack Daniel, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'e yawˇ ve tzuhˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Michael Jackson kaꞈ yawˇ awˬ meh bvuhˬ ve chi bvuhꞈ puiˉ ve naˆ tsuhˇ dawˬ leh le, yawˇ awˬ meh bvuhˬ ve le, awˬ hkawˇ daꞈ ve k'oˆ ve naˉ, oˇ hk'e ve yehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve. Chi pa taw yawˇ hui ve mawˇ jeˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ jeˬ cawˬ taˍ kuiˬ lo yawˇ hui nyi ma kaꞈ oˇ kaˬ lo cawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ suh htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ca cawˇ caweh, G'uiˬsha maˇ ca le. Bvuhꞈ puiˉ ve naˆ tsuhˇ dawˬ aˉ shaˍ, bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ yuˬ ve laˇ dawˬ aˉ shaˍ k'oˆ leh shaˉ cheˆ sheˍ ve, hk'aˬ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hk'aˬ ve nyi ma pfuhˇ k'o, ngaˬ ve nyi ma kaꞈ oˇ kaˬ lo cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e ve aꞈ uˉ shaˉ piˇ leh te chehˇ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma lehˬ oˇ kaˬ lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha dawˇ nawˇ tuˬ awˬ yanˇ tcuh maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, chaw yaˇ lehˬ mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ kuiˬ lo nawˬ nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ lo cawˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma lehˬ, ngaˬ hui ve uˉ shaˉ piˇ ve, ngaˬ hui ve shaw hpoˆ maˇ ve, ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ jaˇ ve, ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ teh ve awˬ ti lo cawˬ taˍ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ awˬ leh meuˇ shaˉ maˇ chehˇ sheˍ nyiˇ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e ve lehˬ henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a shaˍ piˇ taˉ tuˬ, chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh nyi ma gu loˬ. Chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tawˇ hkawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ piˇ taˉ tuˬ, nyi ma gu loˬ tehꞈ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ shaˉ shehˆ te leh yaw taˉ ve teˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ shuˍ le k'o k'o, yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'e Jaloslawski tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha suh-oˬ k'oˆ ve awˬ moˍ ve awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ nga le yawˇ ve aˉ yaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha suh-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ moˍ ve awˬ hoˉ lonˉ G'uiˬsha maˇ cawˬ, G'uiˬsha suh-oˬ k'oˆ ve awˬ liˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te paˍ awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ leh meuˇ suh la paˇ neˇ htaˇ hk'aˬ hk'e shaˍ taˉ le k'oˆ k'o, ngaˬ ve G'uiˬsha maˇ cawˬ, G'uiˬsha suh tehꞈ k'oˆ ve bvuhꞈ ve liꞈ k'oˉ hk'a peu-eˬ aˬ miˍ tuˉ baˬ loˬ, aˬ miˍ tuˉ baˬ loˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ mawˬ peuˬ. Yawˇ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ law chehˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ shaˉ shaˉ te leh, nyi ma pa ve tawˇ hkawˇ hk'e yaw taˍ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ tuˬ cawˬ-a naˉ, chi teˇ g'aˇ toˆ k'o le. Yawˇ ve G'uiˬsha suh tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ k'oˉ chaw, chaw yaˇ caˉ leh maˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ ve awˬ liˇ chi maˇ cawˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ leh, hk'a peu-eˬ aˬ miˍ tuˉ baˬ k'oˆ ve chi awˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yawˇ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ mawˬ peuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ yawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve tawˇ htaꞈ yaw taˍ ve teˇ g'aˇ, nyi hk'aˇ suh le ha lehˬ tuˬ cawˬ-a. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'e Heinrich tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heinrich tehꞈ meh ve teˇ g'aˇ, yawˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˉ le awˬ leh meuˇ le, yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ coˇ caˇ leh te taˍ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ coˇ caˇ leh bon taˍ ve bon liˇ shiˉ liˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ ve ce liˇ ka liˇ leh ngaˬ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a lawˬ. Ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ceh tiˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve tehꞈ, awˬ leh meuˇ yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ cawˬ jaˇ le. G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, hehnˇ jaˇ ve awˬ liˇ htaꞈ vawˆ shehˍ hpaˇ, awˬ leh meuˇ le, yawˇ coˇ caˇ leh te taˍ ve ca taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve maˇ heˆ k'o lehˬ, venˇbaˆ ponˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve maˇ heˆ k'o lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a lawˬ tehꞈ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi nyiˇ g'aˇ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ le. Henˇ yuˬ tuˬ daꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ lehˬ ponˬ maˇ g'a. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw yoˬ. Awˬ leh meuˇ chi hk'e venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tawˇ hkawˇ yaw g'a tuˬ nyi ma gu taˍ peuˬ laˇ. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, a shaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu taˍ peuˬ laˇ tehꞈ le. Shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 ka nehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ tawˇ pa tehꞈ maˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ha lehˬ tuˬ leuˉ leh cawˬ maˇ ve yoˬ le. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ lo leuˉ leh ha lehˬ tuˬ cawˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi nyiˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ha lehˬ tuˬ leuˉ leh cawˬ maˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ, maˇ nawˇ maˇ hteh, maˇ faˍ maˇ liˆ le, maˇ g'uˇ maˇ maˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ yaˇ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˇ yaˇ lehˬ le, taˇ vaˇ mawˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ mehˉ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ mehˍ. Chi teˇ hkui mawˬ leh chi teˇ hkui mehˉ k'ai puiˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tawˇ htaꞈ maˇ maˇ yaw g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ, k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh, bon saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ shaˍ taˉ laˇ ve awˬ leh meuˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ shaˍ. Ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ, ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ loꞈ la leh shaˍsaˍnaˍ kanˉ te ve saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ a shaꞈ tanˇ chiˇ aꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ hpehꞈ la chehˇ ve, aˬ hpawehˇ choˆ 16 maˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu caˉ daꞈ pawˇ daꞈ ve nyiˇ maˬ shawˍ k'o 18 maˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ laiˉ shehˉ g'aˇ laiˉ laˬ g'aˇ cawˬ la maˇ la peuˬ ve, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ awˬ leh meuˇ shaˍ taˉ ve yaw taˉ ve tawˇ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ le. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˉ le k'o k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon maˇ heˆ hk'e k'o, k'oˆ leh yawˇ k'oˆ taˉ ve le. ခရစ်တော်အတွက်သာ မဟုတ်ခဲ့ရင် tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ k'oˆ taˉ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui kanˉ te ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon maˇ heˆ hk'e k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ muiˬ ngaˬ caˇ, ngaˬ cawˬ ngaˬ caˇ leh, hk'aˬ ma cawˬ leh mvuhˇ naw ma dawꞈ e kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ awˬ pon ceh te ve k'o lehˬ, hk'aˬ ma te kaꞈ chi ma miˬguiˬ hk'oˆ lo mehˉ k'ai taˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve k'o, iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ kaꞈ maˇ mehˉ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ taˉ ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ nyi Shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui nyi ma htaꞈ heuˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui kanˉ te ve, tanˇ ve, luˬ ve, k'oˆ ve, yaw ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon maˇ heˆ hk'e k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ leh la ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo beuˆ loꞈ e chehˇ ve mehˍ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ. Maˇ hkawˇ k'o, နောက်ဆုံးသောကာလ, miˬguiˬ chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ leh k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a dehꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, yaꞈ nyi Shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve a hk'e le awˬ hpfuhˇ pawˇ pawˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ te g'a ve chi lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi-o k'oˆ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ heˍ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve lehˬ, Shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ shaˍ taˉ leh hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chiˇ aꞈ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e cuˇ caˇ leh, a shaꞈ teꞈ-oˬ kanˉ te-oˬ tehꞈ le, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Kawˇlawˇshehˇ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ le k'oˆ k'o, nawˬ hui kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve hk'e nyi ma pfuhˇ leh, cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te-oˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ le, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ taˍ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chi, awˬ hpfuhˇ cawˬ cawˬ awˬ bon cawˬ cawˬ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve hk'e nyi ma pfuhˇ leh, teˇ geh cuˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te-a tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo Saˍmuˇraˍnaˆ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ lehˬ, Pawˇliˇkaˆ a shaꞈ 86 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve teˇ g'aˇ, yawˇ htaꞈ shu hpeh yuˬ leh, suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo hpeh chiˇ aꞈ leh, aˬ miˍ tuˉ pehˍ tuˬ hpeh tiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ lawn k'o, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ chi a shaꞈ k'aꞈ mawˇ jaˇ-oˬ leh, fawˉ mehˍ ciˍ yaˍ ve hehnˇ jaˇ ve chi htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ hpyaˆ laˇ le, hpyaˆ laˇ maˍ piˇ ve, aˬ puˍ saˍ laꞈ lonˉ-a. Oˇ ve teˇ yanˇ chi Kehˉsaˍ leh Yeˍsuˆ nyiˇ maˬ teˇ maˬ maˇ heˆ k'o teˇ maˬ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ le. Aˬ puˍ saˍ laꞈ lonˉ-a, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ, Kehˉsaˍ lehˬ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ teˇ peu-eˬ ceh k'oˆ-a, nawˬ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ aꞈ nyi k'o ha k'aˉ jaˇ. Chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, sha jaˇ ve maˇ haˍ. Kehˉsaˍ lehˬ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ teˇ peu-eˬ ceh k'oˆ-a tehꞈ, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ca k'oˆ piˇ la ve. Oˇ hk'e htaˇ, aˬ puˍ saˍ laꞈ lonˉ Pawˇliˇkaˆ hk'e k'oˆ piˇ le, Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve 86 hk'awꞈ gaˬ gaˬ, ngaˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te laˇ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, lehˬ shu aˬ miˍ tuˉ peˬ sheˍ ve yoˬ. Lehˬ Pawˇliˇkaˆ shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, 86 hk'awꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te laˇ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e te chiˇ baˬ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve teˇ hkawˇ, awˬ leh meuˇ shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Chi hk'e ve suh tuˬ naˬ tuˬ hehnˇ jaˇ ve beˬ ve lawˇ ve ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo gaˬ la chehˇ ve yoˬ mehˍ, lawˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ceˇ cawˬ saˍ laˍ lonˉ, aˬ hpoˍ saˍ laˍ lonˉ Pawˇliˍkaˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh le, a shaꞈ tanˇ leh aˬ miˍ tuˉ pehˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve gaˬ la chehˇ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ gu taˍ peuˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a hpehꞈ tuˬ heˆ le. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve laˇ? Nawˬ Yeˍsuˆ yaˇ laˇ? Nawˬ Hkriꞈ yaˇ laˇ? Na laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Oˇ ve awˬ yanˇ lehˬ gaˬ la chehˇ-oˬ mehˍ. Chi pa taw, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ yonˍ ve tawˇ hkawˇ, a shaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ le k'oˆ hk'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, gu taˍ g'a tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve shiˉ uˉ tcuhˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'awˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve, awˬ leh hk'a gaˬ yonˍ tcuhˆ yeˬ ve, awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw, co tiꞈ ha tiꞈ yeˬ ve shiˉ uˉ tcuhˍ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ peuˬ tehꞈ, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ, hk'aˬ hk'e ve beˬ ve lawˇ ve gaˬ la htawˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, k'a muiˬ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ John Newton k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ leh meuˇ shaˉ maˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ suh ve chaw chehˇ kuiˬ miˬguiˬ chi htaꞈ baˬ taˉ leh, a shaꞈ teꞈ ve chaw chehˇ kuiˬ lo g'a k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˉ leh, shaˉ cheˆ sheˍ ve yoˬ. Suh ve chaw chehˇ kuiˬ miˬguiˬ chi htaꞈ teh taˉ leh, a shaꞈ teꞈ ve chehˇ kuiˬ ngaˬ g'a k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ taˉ leh, suh sheˍ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ suh ve chaw chehˇ kuiˬ miˬguiˬ chi htaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ le baˬ k'ai baˬ teh taˉ chehˇ ve yoˬ mehˍ. A shaꞈ teˇ nyi uiˍ la teˇ hk'awꞈ uiˍ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ha lehˬ tuˬ kaꞈ cawˬ ve hk'e le. Leuˉ leh ha lehˬ tuˬ cawˬ ve chi awˬ, miˬguiˬ chi suh ve chaw chehˇ kuiˬ htaꞈ shaˍ te shaˍ teh taˉ leh, a shaꞈ teꞈ ve chaw chehˇ kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo k'ai chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ dawˇ nawˇ mehˍ. Teˇ nyi ve hkui piˍ teˇ piˍ teˇ piˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi hpaˍ k'ai chehˇ htaˇ, chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ chehˇ leh G'uiˬsha kanˉ ha lehˬ ha k'a te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ Mother Teresa le, yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˉ le, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ jaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ taˉ leh, shaˉ cheˆ sheˍ ve yoˬ. A ve teˇ hpaˍ le, tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ yaˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, awˬ leh meuˇ htaˇ tawˇ maˇ maˇ yaw maˇ g'a kaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ geh teˇ geh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw zuhꞈ muiˉ k'a k'ai tuˬ le, nyi ma gu taˍ peuˬ laˇ? Nyi ma gu chehˇ-aw laˇ? Le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ-aw laˇ? Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ chehˇ-aw laˇ? Maˍ piˇ chehˇ-aw laˇ? Le, yaꞈ k'aw shehˇ maˍ chehˇ-aw laˇ tehꞈ le, Mother Teresa k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ D.L. Moody hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ leh meuˇ yawˇ shaˉ leh la paˇ neˇ hk'aˬ hk'e shaˍ taˉ laˇ le k'o k'o, awˬ nyi chi htaꞈ awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh ngaˬ dawˇ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ suh tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh dawˇ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ lehˬ le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo le, awˬ shinˉ caˇ tuˬ awˬ nyi yoˬ tehꞈ k'oˆ taˉ leh, le shaˉ cheˆ sheˍ ve yoˬ le. Yawˇ suh tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ yawˇ awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh dawˇ law chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ shinˉ caˇ ve awˬ nyi yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ha lehˬ k'a shaˉ cheˆ sheˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ daꞈ jaˇ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ le, chi hk'e ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw g'a hpehꞈ tuˬ, nyi ma gu taˍ-oˬ laˇ, awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ-oˬ laˇ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo jiˇ loꞈ laˇ chehˇ-oˬ laˇ tehꞈ, le k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hpawehˇ chawˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ le. Hk'a biˇ cawˬ ve hk'aw lo ngaˬ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui ve a puˍ saˍ laꞈ lonˉ Yawˇ taꞈ chaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Yawˇ taꞈ chaˇ hk'aˬ hk'e shaˍ taˉ laˇ le. Saˍ laꞈ lonˉ Yawˇ taꞈ chaˇ Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ-a ve, suh law hk'a te maˍ piˇ-a ve mawˇ htoꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yawˇ ve mawˇ htoꞈ le, taˇ leh tcuh, taˇ mehˉ tcuh, taˇ sho tcuh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo taˇ leh tcuh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo taˇ mehˉ tcuh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo taˇ sho tcuh tehꞈ le, yawˇ ve mawˇ htoꞈ maˍ taˉ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Leh shaˍ taˉ laˇ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, yaˇ paˍ-oˬ le, iˉ mvuhˇ, daꞈ ve iˉ mvuhˇ k'oˆ ve, daꞈ ve iˉ mvuhˇ k'oˆ ve lehˬ, mawˇ taˆ leh yaꞈ k'aw hkeuˆ lo ceh suh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve G'uiˬsha kanˉ te paˍ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh a shaꞈ peuˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ shaˍ taˉ laˇ ve. Henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ le. Ngaˬ hui kaꞈ chi htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo puiˉ hpehꞈ ve hk'e le, yaꞈ nyi hk'a gaˬ chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hk'aw choˆ lonˉ ve saˍ laꞈ lonˉ, saˍ laꞈ lonˉ caˬ lehˬ, yawˇ shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ, maˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ cawˬ le. Awˉ lawˉ teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ ve chi awˬ hpu shi vuiˬ yuˬ maˇ g'a pa taw, hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ kaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ, hk'a dehꞈ caˉ daꞈ, hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ chehˇ tehꞈ shaˍ taˉ laˇ ve le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ ve hpu shi vuiˬ yuˬ maˇ g'a. Chi pa taw, hk'aˬ maˇ k'oˆ, sha maˇ k'oˆ, hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ kaꞈ, a yeˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ chehˇ tehꞈ shaˍ taˉ laˇ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon hawˍ jaˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ lehˬ, yaꞈ daꞈ k'o awˬ viˉ awˬ nyi tiˉ yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ co-e, awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ daꞈ hehnˇ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'e bon kanˉ te shehˍ hpaˇ, yehˬ k'a miˇ taˇ suˆ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ piˇ taˍ ve, yaˇ paˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ yehˬ k'a hpehꞈ pa taw, haˍ ve g'awˇ ve yoˬ. Chi pa taw, cawˬ ve hk'e ceh caˆ, cawˬ ve hk'e ceh veuꞈ, cawˬ ve hk'e ceh nyi hk'aˇ suh tehꞈ le, shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ kaꞈ, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. ရှိတာလေးနဲ့ လအောင်ငုပ်၊ ရှိတာလေးနဲ့ ဝအောင်စား k'oˆ ve le. Cawˬ ve hk'e ceh nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ maˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma lawˇ hpaꞈ maˇ g'a uiˍ tuˬ, saˍ laꞈ lonˉ maˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hto ji leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ maˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'e, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˉ laˇ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh kanˉ te k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-aw tehꞈ shaˍ taˉ laˇ ve saˍ laꞈ lonˉ ve tawˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ le, cawˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu, bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha tawˇ yaw ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aw ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw saˍ laꞈ lonˉ shaˍ taˉ laˇ ve le, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˇ g'a yaw ve, G'uiˬsha yaw laˇ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a na yuˬ ve, oˇ hk'e te k'o, hk'a te hk'a dawˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-aw tehꞈ shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ le teˇ geh k'awꞈ pehˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh ngaˬ pa liꞈ teˇ mehˆ maˇ shiˍ leh, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hpaw yaꞈ la ve, Laˇ huˍ liꞈ kaˆ jiˆ hkaˆ g'uˇ hk'awꞈ hpawˇ hpfuhˇ ve maˇ shiˍ. Ngaˬ caˇ liꞈ caˇ henˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ pa shaˍ laˇ ve le. Yaˇ paˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ hk'a dehꞈ te mehˍ, maˇ te k'o taˇ te mehˍ k'oˆ leh shaˍ taˉ laˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ pa awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ dawˇ leh Liꞈ hpu ca henˇ ve, ca henˇ k'awꞈ la ve, k'awꞈ la leh kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ pa naˬ ve, yawˇ awˬ paˇ lo shaw-a piˇ ve le, yawˇ suh ve aˬ law-a ve yoˬ le. Hk'aˬ teˇ hkui shaw suh tuˬ ve aˬ law-a ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ pa k'oˆ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ kanˉ nawˬ hk'a ca te, nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ leh te tuˬ dawˇ leh chiˇ aꞈ ve pa taw, nawˬ kanˉ nawˬ haˆ ca te loˬ. Chi teˇ hkui faˆ pehˉ k'oˍ Hkriꞈ awˬ moˍ Liꞈ hpu maˍ ve nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ peuˬ. A pa awˬ naˬ zaꞈ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te tuˬ tehꞈ chiˇ aꞈ taˍ peuˬ ve pa taw, haˆ k'ai loˬ k'oˆ laˇ leh, ngaˬ kaꞈ le, faˆ pehˉ k'oˍ hk'aˇ lo Liꞈ hpu ca maˍ k'ai ve yoˬ. Liꞈ hpu ca maˍ ve nyiˇ nyi teˇ nyi ngaˬ pa G'uiˬsha kuˬ k'awꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ hk'a k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ-e leh ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a hk'aw bon lawˬ hpehˇ leh, yehˬ k'a hk'aw lo taˆ tawˆ la leh tuˬ yoˬ te chehˇ ve law le. Oˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'a meh ve yoˬ. Ngaˬ pa shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ. Maˇ te k'o taˇ te, g'a te k'o G'uiˬsha kanˉ awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ leh te tehꞈ shaˍ taˉ laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ teˇ hpaˍ na yuˬ leh awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ leh k'awꞈ pehˬ leh awˬ heˆ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu awˉ lawˉ teˇ tawn, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 7, ka nehˉ 59 leh 60 awˬ hk'aw lo, Steˍhpanˍ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ le. Steˍhpanˍ awˬ leh meuˇ tawˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ yaw taˍ ve yoˬ. Yawˇ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ bon lawˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ-oˬ, venˇbaˆ chi yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ taˇ teh taˍ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo taˇ taˍ tehꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh shaˉ cheˆ sheˍ ve. Hk'e k'o, nyiˇ g'aˇ teˇ awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 19 ka nehˉ 30 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, a sheh g'aw k'ai ve Luˉkaꞈ liꞈ 23 ka nehˉ 34 awˬ hk'aw lo, laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ keu taˍ ve Yeˍsuˆ, A pa-oˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, kanˉ te peuˬ-oˬ tehꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh shaˉ cheˆ sheˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ le. Peuˬ leh kanˉ te peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh shaˉ cheˆ sheˍ ve yoˬ le. Saˍteˍhpanˍ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo shuˍ daꞈ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui maˇ shiˍ leh te ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha venˇbaˆ taˇ taˍ piˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ pon nyi hk'aˇ suh tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ tuˬ laˬ taˍ ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ heˆ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ maˍ taˉ laˇ leh, le, ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw gu taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi pa taw Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw gaˇ ve yoˬ le. Kawˇlawˇshehˇ liꞈ ka naˉ ve, Kawˇlawˇshehˇ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka nehˉ 13 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ pa lehˬ naˆ hoꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ leh, yawˇ haꞈ ve Yaˇ hpu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tcuh laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve oˇ ve lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ shinˉ caˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, naˆ hoꞈ ve k'oˆ ve Saˍtanˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ caˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve le. Yaˇ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve oˇ ve lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon laꞈ ka hk'oˆ lo hk'a dehꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi awˬ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo suh k'ai peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ dawˇ nawˇ leh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ ponˬ maˇ g'a. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi htaꞈ g'a k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui yaꞈ k'aw chi htaꞈ k'ai chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shu ve miˇ yaˇ maˇ k'oˆ, a shu ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ k'oˆ, le, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, awˬ leh meuˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tawˇ hkawˇ, teˇ co-e ma maˇ leuˆ g'a ve tawˇ hkawˇ, hk'a dehꞈ shaˍ piˇ taˇ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ naꞈ gu faˍ taˍ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ le Benjamin Franklin yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ k'o, g'aw lawꞈ lawꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ bvuhꞈ taˉ, maˇ heˆ k'o, bvuhꞈ lawꞈ lawꞈ ve teˇ ceuˬ te taˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ g'a tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e, ngaˬ hui a shu ve taˍ maˇ yawˇ bvuhꞈ chehˇ ve yoˬ. A shu ve awˬ lawn yawˇ bvuhꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ bvuhꞈ teh taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ tawˆ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shu ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ k'o, ceh naˍ baꞈ teˇ g'aw lawꞈ lawꞈ ve, daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ bvuhꞈ taˉ ce. Cawˬ taˉ ve chaw g'aw lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ bvuhꞈ taˉ ce. Maˇ heˆ k'o, bvuhꞈ lawꞈ lawꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ daꞈ ve kanˉ te taˉ tehꞈ shaˍ taˉ laˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te taˉ tuˬ le, bvuhꞈ lawꞈ lawꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te taˉ tuˬ le, shu g'aw lawꞈ lawꞈ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ hk'a dehꞈ te tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo k'ai peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ leh dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaˍ taˉ piˇ g'a ve daꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.